Mamicha, haku chakra llank'aq. Chakran ruwana khunan p'unchay haku. Iminalla wayqiykuna panaykuna. Papicha, mamicha, noqan kani Javier. ¡Eh, papicha! ¿Para cuándo el castellano? Nah, pues estamos en eso. A ver, mándate unita. A ver, ¿cómo están amigos y amigas? Papicha, mamicha, yo soy Javier. Tú sí, papicha, tú la haces bien, papicha, bien. Espero tu like, ¿ah? Claro, papicha, bien. Llaqtamasikuna, chaymi Sarahallay. Imata ruraykushani? Llank'ayshani qhawari qhawari lampayta qhawarikushankichu qurana ninku wakinpiqa riki chaywan llank'aykushani riki papicha. Wakinqa tapumanku riki papicha sasachu chakra llank'ay? A ver, mana yachaqkunapaq. Mana sasachu kanman chakra llank'ay chayqa llapaya chakrapi llank'ayashankuman. Sasayá. Makipas nanakun, cinturapas utin, wasapas nana, yasta riki. Sasayá. Hinaqa, papicha, mamicha, tupakunanchis kamaña. Chao, papicha. Chao, mamicha. Me manda saludos en tus videos. Chévere, pero no te olvides de comentar y compartir los videos, ¿ah? Queda genial. ¡Alala! ¡Para, Natja! ¡Para, ponga! ¡Chachana! ¡Para! ¡Ah, chachan! ¡Para, ponga! ¡Para! ¡Hakullaña, hakullaña! ¡Para!